Hadirin penonton, pecinta dan pengamat seni, pada malam yang berbahagia ini, dengan bangga akan kami persembahkan Utsawa Parade Arja Klasik Sanggar Seni Titibah, Banjar Teguhan, Desa Punggul, Kecamatan Abiansemal, sebagai Duta Kabupaten Badung. Akan mempersembahkan Utsawa Arja Klasik dengan judul Dempu Awang. Raden Semarajaya, putra Raja Kauripan, mendapat pawisik dewata bahwa jodohnya ada di suatu kerajaan yang diibaratkan seperti bunga cempaka. Dalam pencariannya, Raden Mantri akan berubah menjadi seekor kera putih. Betul saja, dalam pencarian itu menyeberangi lautan saat para nelayan menunjukkan kerajaan yang diibaratkan sebagai bunga cempaka adalah Kerajaan Dao. Saat itu Raden Mantri berubah menjadi seekor kera putih yang bernama Dempu Awang. Dempu Awang meminta agar dia dijual di pasar Kerajaan Dao. Sementara itu, Diah Agramanik di Kerajaan Dao bersikeras memohon kepada Ibu Suri agar dicarikan seekor kera putih yang bisa bicara seperti manusia sebagai teman bermainnya. Ibu Suri berhasil mendapatkan seekor kera putih yang bernama Dempu Awang. Sejak itu, Diah Agramanik sangat berubah. Ke mana-mana selalu bersama Dempu Awang. Semakin lama, Dempu Awang semakin akrab, bahkan semakin berani kepada Raden Galuh. Di lain pihak, Prabu Metaun bermaksud meminang Raden Galuh Dao untuk dijadikan istri. Sesampai di Dao, betapa kecewanya Prabu Metaun melihat Raden Galuh bersama seekor kera. Karena kecewa, Prabu Metaun marah dan ingin membunuh si kera dan meminta pertanggungjawaban kepada Ibu Suri. Ibu Suri marah dan menyeret Dempu Awang dari kamar Raden Galuh untuk dibunuh. Nah, bagaimana di akhir kisahnya? Apakah si kera Dempu Awang akan terbunuh? Mari kita saksikan Arja Klasik Dempu Awang bersama Sanggar Seni Titibah, Banjar Teguhan, Desa Punggul, Kecamatan Abiansemal, Duta Kabupaten Badung. Naskah sutradara I Gusti Made Sumadi, S.Ag., koordinator I Gusti Ngurah Dwi Kurniasa, pembina I Gusti Made Sumadi, Anak Agung Oka Susilawati, penata tabuh I Wayan Gitanjaya, I Wayan Suarnawan, S.Sn., penanggung jawab Dinas Kebudayaan Kabupaten Badung, Listibia Kabupaten Badung, Listibia Kecamatan Abiansemal, Perbekel Desa Punggul, Kecamatan Abiansemal, Kabupaten Badung. Hadirin, inilah persembahan dari Sanggar Seni Titibah, Duta Kabupaten Badung. Selamat menyaksikan. becik mangkin, Ida Dwagung Istri tangine. Mangda wenten tunas titiang bebaosan, bih Dewa Ratu. tan wénten nyamé pada mriki ring jagaté. Sakéwanten purun titiang ngojah di kayun Ida Déwa Agung Istri. Yan nyergamayang tiang, waluya surya katikep déning méga. Mawastu malih jenar, malih ocem. Yéning titiang dados sauningan, Ratu, wénten napi? Bibi. Inggih titiang, Ratu. Sampunang sumangga, Palungguh Cokor I Déwa, ring pangubaktin titiang, Ratu. Kamulan patut, Ratu. Punika wantah swadarman titiang, tawang jero ring Palungguh Cokor I Déwa. Sayuwakti patut, Ratu. Metu saking manah titiang sané sujati. Ratu, Palungguh Cokor I Déwa, napi jagi baosang Ratu mangkin, Ratu? Titiang sampun sayaga miragi baos Palungguh Cokor I Déwa. Tan sida Napi jagi kabar Palungguh Cokor I Déwa ring déwék titiang? Tan prasida, Ratu. Saking samita titiang sampun uning. Santukan saking alit titiang sampun ngemban Palungguh Cokor I Déwa. Rikalaning merem, Ratu Bagong Istri nak mempena niki, nak ngipi. Yéning dados titiang sauningan, napi mangkin titiang Palungguh Cokor I Déwa nika? Ada baju putih, ledang kayun Palungguh Cokor Déwa, kénten. Kéné sira dadi anak tua. Mara maiteh acepok, saget suba ngejer entut. Apa buin angkihané, saget 35, jeg ngangsur. Kéwala yén suba baang magending, yén suba baang ngigel, jeg demen atiné. Saja pernikahan anak wikan. Ané adadua ento sing sida ban malas. Suka kalawan dukané. Yén suka ya kal dadi suka. Yén sebetang kal dadi duhkita. Adané déwék tua dini di Puri Dao, nu kangguang paitungané déwék. Apa buin kén I Panjak? Kangin kéto déwék nganginang panjak. Kauh kéto déwék ngauhang panjak. Kéwala né suba. Ngelah panyeroan atugel, buka ia I Désak Rai. Sing taén apa nawang bangun malunan. Nak mara pireng gelahé. Kamar mandi gelar-gelur, saget suba di perantenan. Kondén ban pedas ban ningalin, saget suba di ada peningal.